Kapitan Inteng! Anay ko. Nay, alawa ni Tay. Abayasan ka pala nakasukat. Kita ang ngagan anayak. Pagsukatinak. Kahit mapan ka ije barangay hall ita. Sana ka makapagnata na sakit ti tumang ko. Ah. Sapay dua tumang ko. Anay. Ay, dayta. Dayta kat ngamin tadinak dengdenggan. Kunakmat kan kaasaan kan nga agsida iti papaitan. Ang ipapilit mo may. Rin naman naklang. Anya ari namanan. Kat no inibus mo jay si daan iti kalma na papaitan. Ha? Ay, anya lang matimbatem. Digaw. Ay awagak ni Marikwanang. Ay, ibagak asaan na ka makastrak ita. Si Madot Samot tanda jay a kapitan tayaw. Anya nga iti panagko na maray. Kasano si madut ako nam. Siyempre, awam makita a progreso da iti barangay tayo. Ay na, sika tinalaw ka si Madot. Tada ka lang dito tersina ka naka-istambay. Ni Kapitan da iti umawawag kanyak ah. Hello, Kapitan. Awan, Kapitan. Sige, Kapitan. Word, agpaimbag ka, Kapitan. Nagpaimbag, asinaw ti masakay. Ni Kapitan, saan ka no ang makapag-duty ita na sakit dagiti tumang na? Oh, makitam da ita. Malaksid asa daw. Lakay pa yun. Nagadong ti saksakitin na. Di ka man nagsao iti kasta. Kasano ang makapag-serve ti kasta, Kapitan? Alaman? Adda madlaw ko kan ka. Anya da ita? Apay ngay apangis di ta chinilas mau. Di ka man nagsao iti kasta, maray. Puno may pangis at talaga. Uray kita Na. Ay, wan, bangking agpaisaw. Ay, chinilas ni Badong ko da ito may sa. Ay, sige, tendak sukatan. Tangal sa ti aso di may sa chinilas ka. Payadyak mabirukan. Blackie! Badong! Nasaya at may, tanagawid kan. Tanay. Suot mo, may dayta may sa chinilas ka. Kuno birbirukan. Isaw tinaysuot ko. Kinatkatawaan na nga rod ni Marikwanang. Di mo lang matkikitaan ng tisusuot mo mga main. Bakitan kan? Kung naglaki din nun, tangal ni Blackie. Dahito iti may sa chinilas mo. Tamapanak man, iji barangay hall. Anya teramido mi jay. Mapan ko kasaritan ni Parinteng. Awan ijay ni Kapitan. Ha? Hapay nga awan ako na. Kinulunis ita. Agsakit ka no. Lakay mga minan. Adong ti saksakitan na. Rumbang laeng asukatan. Kapilitan, siyak ti ag-duty ita, maray, tagsakit ni Kapitan. Ay, pudno gayang agsakay. Marigatan ka no amag na nga raw, talimtag ti tumang na. Sinyalis ti lumakay, maray. Kasta talaga dagiti adda edad nan, Apay ngay da kami kinibadong ka. Awan pa'y mo't marikrik na mi asakay. Imbag man tawan pa'y. Tasyak, medyo agsakit-sakit matan ti sikat ka. Ay, gagangay at ibumak. Nakayukit di mat ka ni Badong mo. Nalaing kayo, ako man tiyaw. Na, kapudnumag. Iso aday ito lang ti makunak maray. Na, anya ngay data. Rombang amasukatan kayon alalakay kun babakit nga opisyal. Nasakit ka mo't unay ngagsasaaw. Ibagam man lang, no anya ti kasapulan biti barangay hall, tapay ngay may ka. Na, apay ngagpaiso ngay mayak dito barangay hall. Di mo kunaan analipatam ti gapuna, no apay ngay may ka ditaw. Ay aguray ka man, talagi pa. Agtugaw ka pa'y laang maray, talagi pa. Na, apay pagtugawon na. Kano adapay dagiti daddo mga agpatulong ijeruar. Si kalaang ay tinaskan nga si kaswak ita. Ayan da. At dadagarod di tarwar anak kapila. May
mayat manan ti tumang kon. Saanan ang nasakit unay. Nasken amapan kan ag duty. Ay, mapana ka talagan ah. Adan tumanen masao dagiti tao. No saan da ka makita iti barangay hall. Ay, amuklatan no asino tinalaing asumao. Asino? Nimot pari ba dong tinalaing asumao? Wen, ado ka no ti reklamo na. Ay, talaga man. Kano saan amay, ibusan iti reklamo na dya tao. No marigatan ka amag na, ayabam ni Kwarog ang mga lalayken ka. Ada ako ng kail. Aw, umay ka naglugan iti tricycle ka. Ay, uwan ka na kan. Sana na nasakit na kita tumang mau. May atin na, makapag na akon. Kaya't mo atulungan ka ngaglugan dito yung tricycle. Na, apay atulungan na ngay. Kaslang marigatan kamot nga main. Medyo nasakit lati bukot ko. Medyo idumog mo basit nga min na. Ay, uwan na. Ay, Asos, na. Ha? Ay, at danang nagkuakasla. Krak ko na. talaga alumakay na taon. Ay, na. sus. Ay, na. Nay, at damanan. Krak anang ngagaw. Nakita ko iti ngayon lugan mo ni Uncle mo, Kwarag. Wahin tataba daw. Intulod ko iti barangay hall. Kahit ag-duty pa'y gayam ni Uncle Mark. Apay kitinasan ngay. Kano si makit sa kano dagiti tumang na. Nga uray lasaan ang makapag na. Nagsida ka nung amin iti papaitan. Ang mayatain. Di laeng abukot na. Tagunin wag kubaw. Ha? Amok tuunin na. Crack! Kunanay niya. Ha? Kasano nga mau? Ay, kita mo ka. Kasta siguro ti uni day tabukot kan sigat mo niya. Excuse me, Kwarag. Awan pa'y marikrik na kakasta. Aguray ka man tataba daw. At damadlaw ko iti panagsaw. Tapay. Isumot lagaya ma. Naninay. Katkatawaan naksamot na. Isumot lagama kasta ti panagsaw. Awang magam ngipin mo iti sangaw. Awan na ya. Ay, wait. Awan mga paisaw. Ayan na kayo pustisyon. Lakay kamatayin tataba daw. Napigisan ti kabaw mau. Ikamkamat ko itay di pustisaw ngam di na mo dingdinggan. Awan na ngagaw. Impukaw ko pa'y. Badong! To'y pustisaw! Kunak tupay! Awan nga rod na ngagaw. Ipili mo manay. Adda tultulong mo. Nagkunaking katulungan. Makaungetak makitam na. Anya nga ita. Kinat katawaan na kanikwaraw gaputawan pustiso marimwar. Sa payakat makatkatawan to yan. Aklunam nga minin alakay kan. Ay makaungetak ka talagan. No daman tilakay. Ni kumpare nga inting data. Sana siya. Na, mala, isuo mo ki din deta pustiso. Malipatam tumanon. Ad-adda katawaan na ka. na dito ti pirma kagawad. Dayto, kapitan. Jak mabasa ti pirma ah. Kaya nga antiparam nga main. Nabatik sa di balay. Ay, saan mo anabate, kapitan? Nakaibatsak nga ron. Kano ada di tatuktok mo? Ana, ayun. Ay sus, gagangay ti lumakay. Ita, kapitan, makitam ka din, dayta pirmaam. Mayat, naglawag. Dito'y babati pagpirmaam, kapitan. Dito'y nga to, tinagan mo. Dita. Ay, nakarumot no kumantsaw ni badong mo. Anya, maray. Ay na, kasjay na laang ni badong ko. Amin tayo, kat bumakat, kan lumakay. Ay, syakto pa'y. Adumot tendagit ti mariknak asaksakit. Agkapsot to, pa yun ti panagkita. Uray siya, kadamot ten mariknak. Uray siya, agkapsot matan ti panagkita. Asino kumatisaan nga agkapsot ti panagkita na aya. Ay, iso akasapulan, aso katakon ti grado, to'y antiparak. Na, tapay maray. Eh, jak mo tin mabasa to'y nakasurat dito isang wanan iti tersena ni Marikwanag. Ayun nga agpaysa.
Anya ngay deta nakasura dito'y maray. Di yung mabasa data, kano nagdakalan alitra ti nakasurat ako na bawal ti otag. Aya. Sapay umayak ko maumutang. Ay bawal mo't gaya man. Kunak ano ti nakasurat ket mabalin ti utang. Ay, bakit kayo mo't apada? Sukatan nyo ti grado na giti sarming yaw. Apay ngagpaysoan na panak ije barangay haw. Kaging gaita, jak pay lamalagay. Ay, bakit ka na talaga? Agkabaw kan. Ipalagip mo man nga rod kanya. No apay anapana. Mapankagala, iti barangay clearance mo. Ayun gaya man niya. Mala, intan, tagalak, mate. Ayun, mapantangarudan. Kita na. Ay ije chinilas kaw. Ang mga no isuot mo man ng jemay sa. Uy, nambok. Masapul pa ay ang ipalagip mo. Ay agure ka. Pumanaw ka man langan. Kung namamapantan. Jay pusti sa nalipatan manun. Ay, wala niya. Nalipatan ang paiso Nanananay. Apay amapan ka dita si Lyd. Ay, kinalain dita silid Kano yung kabil mo iti baso iti kusina? Ha? Nakaparabaw di talabisaan ijay kusina. Ay, huwag gayam. Ay, kaba wala lakayan. At ni Kapitan, At danita unay. uraya ko ni Tatam Abadong ditoy, ta iso ti umuna ang mga laiti barangay clearance. Ang mga no kasapulan na kay unay. Saan? Amuna ti aramidon nan. Sa bagay. Ay, karaw. Aw. Mabalinti agkapay. Ha? Itimpla anak mo tin, pangururaya kin ni Tatam Abadaw. Ha? Mayak mga alaman para iti barangay clearance. Ay, una paray. Mait data. Umadya sekretarya, ta isod ti agaramin. Isurat mo pa lang dito papel, ti puno anagan mo. Isurat ko pa lang. Amo yun data. Kasapulan di puno anagan mo, paray. Kaya di birthday. Badunglatan Ha? Di puno anagan mo nga ron. Ay, niya, mutik. Na, Parigatan nyo pa lang mutitao ng agpanunat. apay ngamin panunutan pa ilaan. Ay, aguray tayo damag kaw. Tuyang! Apay! Anya ka din di puno anagang kaw. Salvador! Ay, une kamutan. Nangag mo paray. Salvador Gayam, ti puno anagang kaw. Di apelyido ngay. Ayun, ay kamutin pare. Haglablabos ka. Ha? Ay. Tuyang! Di apelyido ay. Na, kaburlisan! Ay, burles. Anya ka daw. Ay, jak sa langgag paray. Kastala una ti panangkantsaw mo kanyak. Idi. Ta ado ti marikrik na. Hanggang nakarkaro kamit. Kaburlisan pa ti apelyido mo. Oh, maray. Di nakmakantsawan itan. Tasaanan apangis na ito chinilas ka. Talaga mo't asaan. Yung kita man baliktad mo. Di ka man. Kita ngamin Naa. Ayuwan. Ay, di baliktadan. Dahito, itimakin kandawan. Gay mo ba isa, timakin kan nigay. Hop. May hatan. Uy, mayaton mare. Ay, pasat dayta, ti panagbakit mo, maray. Ti baliktad, ti chinilas mo. Ay, kasta na ti biyag kabaranggayan. Lumakay kan bumakat tayo amin. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Henteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez.
Computer recording technician, Jopper Anas Basi. Sound effects, Chunren. May sapay asagot kada kayo, di MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday ko ang istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdingat. Jakon kayo ti agayat pa yung kayo. Ha? Apay asaan nun? Gamay. Ay, ibagam noon na tinapasamak. Kat, kunang ba't ang mapan kaagaram e ilay? Kita, ibagam asaan mo nakayat ti agaram. Ay, nabastad ak mananangkail. Nabastad ka manin. Ay, bastard man ang dikwaraw. Ay, unay kan pare kakatawaan pa lang ni Kwaro kat nasaktan nga ron. Ay, kita ad-adan ang nagsangit. Ay, di yun lang amin na mo direk natin mabastad kay. Ay, sapay saan nga lumabas ang daglaklakaw diti ice cream. Ay, dapat dita. Kwaraw, umay ka. Ay, agulay ka. Apay nga ayabam. Ay, kitpagsarding ang nagsangit ah. Ha! Umay ka, Kwaraw. Tulungan ka. Agasak tayo tasakit ti puso. Apay, anya ti sangsangitan ni Kwarog. Ay, di pa nakabastad na kano. Day tala ang kisangsangitan na. Kaya namin anumit ang nabastadan. Nagado di ta ababae. Iso nga ron ti kunak. Agbirok manin ah. Nagadunto pa iti babalasang iti kabildatan. Kat, apay nga rod ang nagkuyog da ka ni Pari Badong. Wala taawanan ti ice cream a pangay-ayok. Na, pangawisan kay nga rod ni Pari Badong kan kuana. Kit igatangan na siguro ay itikindi. Ay, saan ama ay ayo itikinday. Na. Nabastad ti may sa abaraw. Ah, Ay unay kalakit din aya. Kaslasaan kamot ang nagdalan iti kinabaraw. kanudyak na basbastad iti. Da- Iso ajak amo tirik na ti mabastad. Na, Sabi mo nga iti papananta, tataba daw. Basta sumurot ka kanyak. Ay, nagsakit ti marikrik na, tataba daw. Uy, mawatan ka, Kwaraw. Apay, nabastad ka mo ti di aya. Binastid nak iday ni Nana Matuyang. Iditinumin ado. Ha? Kasta ya, Isungarod ako nakin ka. Amaawatak tirignan. imbaglagit na intada ka makawat to iriknak. Kahit ayan na nga, yung tricycle mo. Yan di paradahan Ay kiting kaalaanin na, taurahin ka dito. Ha? Anda papananta? Ada, mapanta agaran. Nakitakmat ni Badong mo ang naglugan iti tricycle ni Kwarog, Maray. Kano ko na ang mapandita balay ni Kapitan? Pudnoan na pa, di tabalay da kapitan. Nga medikuan, nakitakmat ang naglugan. Napananangay nga tamanin. Si putam ni Badong mo. Tapay maray. Ang mga ano ada kalukwan, gararamidin na. Anyangay kumaday ta kalukwan. Kano kanayon nga umay agpaload dito tersinak. Anya kumaita no kanayon nga umay agpalawd. Apay, awan madmadla mo kanayon na nga awagan iti cellphone na. Ayunan niya. Kanayon na ka nga itugot jay cellphone na, uray sa dino ti papanan na. Ado, ti makasarsarak iti ka-textmate da, gapo iti cellphone. Kayat mo asawan. Adda ka textmate ni Badong ka. Ay, jak imbaga akasta. Si putam latan ni Badong Mao. Tataba daw. Plasa matiili dito'y nagturuan ta. Wayne, bumaba ka. Ada kay tikisinarak ko dito. Ha? Ang damot babae amang paypayapay kan ka itiday dya bandaw. Ay, uray na dito yung Kwaraw ka. Ay, kung nakamanusak ti umayagaran, si kansama itataba daw. Apay, sa dinaw tinapanan nyo kini Kwaraw. Ada ya, Mike. Ay saan kan nga agulbud pa'y ba daw? Nakita na kayo ni Marikwan ang anagpailay. Ha? Ay, huwag gayam. Nagpaili kami kini Kwaraw. Kahit nanya tinarami Joy Jay.
Kasla ka la investigador nga agdamdamag tuyang Kayat ko amamuan tipod na. Amom tuyang. Broken hearted ita di kwaraw. Tabinastad yaran mo na. Anya kumangay ti connection day takon ka. Ay kit binalakada nga rod ni kwaraw. Asaan nga agladingay. Kit nasken nga kita kami manay di ti balasa nga mo na. Kay taping arod ang nagpaili kayaw. Uy natadagayam inritok king kwa na balasang igay. Ay, kastagayam tinapasamak. Why? Amumutay ni Badong Mau. Managtulong kadagiti at pagdaldalanan na. Dumawawag ka niya. Sumbatak lang Na, Hello? apay masapol nga umadayaw. Wait, aday. Asino ngay nga ta, ti mawag kan kuana. Ay agaram kalata ka anakan. Sana nanggang. Na, Aglaklakayak lata na baraw. ay, sana? Awan puli tayo baak. Nagrigat mo't ngamin ti agaram. Kanayon nakmat na mabastay. Padasam manin addan tulata. Sapay nakasaksakit ti mabastay. Anya nga, iti balakad kan ni Paribadaw. Agaram makanumanay. Agpada kami mo't gayam iti balakad kan ka. Agpada kami sakit iti kapanunutan Isupay ka no ti agaram. Ha! Ay, sus. Naibagak mo't ti sikrito may. Ay, sige, ituloy mo nga ibaga. Ay, awan ang kail. Awan sikrito migayam. Ay, saan nga kamkamalin ni Paribadaw? Naungat ni Marito yan, nulukwan na. Imbes nga men nga igatang mo iti sida hindi kwartam. Napan mo din pinagpalawd. Agrik-reklamo kaya. Nuduling ato yaw. Dahito si Daeng. Nagring manan day ta cellphone mo. Ay, emergency to yan. Na, Ay, sabi tumakder ka mang sumbat. Sa dino ay ti papanam. kasarita lang dahito'y umawawag. Pero, di mo ibagbaga kininanam atuyang nga darar mag-abalaw. Kasanungay no agdamag. Ay uri agdamag, awan ko nam. Sabay dyan ka mo ti agulbawd. Anyan na saan. Kunan niyang kail. Dakas ka no ti agulbawd. Sagpaminsan lang, mate. Sa di naman ang ti papanantay at tataba daw. Ay kit ijay Ilya. At dadit ko, ita. Isumot lagaya man nakasukat ka. Ay kit wala. Kasapulan na naka-isputi nga, kwaraw. Sige, pandara mo, dahito tricycle mo, tamapantaan. Kasanungay jay karim kanyak. Kari nga. Kunam nga ibirukan na kiti balasang armay. Ayun gaya man niya. Wain kwaraw. Nusong batan nak na ito'y katiksmit ko abalaw. Si kamay, ti ibiro ka. Intang aruda, intataba daw. Ay, awan manan ni Badong kumaray. Umay mo manan biro kanan. Kasano? Maluman ngam awan pay. Nagpaili namanan ka di kwaraw. Pudnon sa tiatap mo, amaray. Katsika man maray. Ada ka di kayong inawag na. Kanayon nga da. Orela umadayo, no ada kasarita na iti cellphone na. Ayun, maray. Kano nagbayag na nga agtungtong iti cellphone na? Dagitaan dagiti sinyalays. Nga ada babae ni Badong Mau. Adala maduktalak. Ibitin ko apabaliktad di tapuon tilang kamay. Nay, apay akas talaunay ti panagpayapay mo kanyak, mare. Adda istorya akan ka. Anya day ta. Amom ka di. No apay nga agpapaili ni Kabadong. Wen nga rod. Kanayon mat nga itulod ni Kwarog ijay ilay. Nya da nga bin babae na. Anya. Ay, unay mat daytan nga istorya, mare. Suspit saklaang matkit di daytoy Awan matkit di pa managnak ko. Ay, maday, ti agis istorya iti kakasta, mare. Kat, kay-kayat mo matadengdenggaw. Wen nga madingarod ti kasta nga istorya. Malajak nga ro di istorya nun. Si kakit di mat. Bastawan sa bali apang istorya, Siyaklaang. Sige, ituloy mo nga rudan. Ay saanon. Jakla ko mainis istorya kan. Ituloy mo kit din. Nagpatingga akon.
Jay ko namngay nga ada babae ni Pari Badong. Wan gayam anya. Alan Mare, ituloy mong tadenggak. Di naksamot kayatan ba daw? Ay, tila sasawang magtuyang. Day tamo latan cellphone mo tikit kitaom. Adala ang replya ka mensahe. Kas ita, kasangsangunak. Ngam day ta cellphone mo ti sangsangwam. Magure ka tuyang Tadaw hagat. Na, panawan nakmanan. Adda manin kay nawag mo. Asino day ta? Badaw! May kanya ko araw. Titulog na man ni Jay Ilay. Kayatan tatabadaw. Api asaan? Magpasayak mo da. Kin pamerindahan ka pa Ayan nga, Ji, magbaga mabalasang iritom kanyak. Aguray ka nga min Kanayon kayo nga agdate, iji balo akasin sinarak mao. Ang umsak, awan pa'y kadate kaw. Kunak magking ka nga agururay ka lang ka day. Asinaw ti adda ka date na kwaraw. Ninanatuyang. Api nga da ka mo dito si Katuyang. Sipsiputan ka. Ay, agawid ka. Tadapapanan may kundi ko araw. Mapan ka makidaytan niya. Saan? Api ko mamakidita ngay. Agpudno ka man kwaraw. Ha? Araw, siyak, tigayan mo ita. Saan mo patpat yan? Ninanamatuyang. Adda ka di ka date ni tatam abadaong kwaraw. Ay, agpudno kan ko raw. Dakas ti agululbo. Ni uncle mong day tanagsaw. Paray, agtal na kalata ka din. Saan ka na makibyan di tayo? Ay, saan ang mabalinti ibagbagam ngagtal na akno kalukwan ter aramidam. Nagpudno ka man langay. Wine, pudno nga da ka date ni Tata Badaw. Limag ang tirik nga. Na. Wow. Dakas akong kwaraw. Ay, paray, tulungan na mo tina. Agawid tan ba daw? Ay, Agawid tan ko na nay! Damag kumot, asaan pa'y laang kano ang mabalin arumwar ni Kabadong di tabalayda, maribanang. Ay, wingarod Ay, kaasimot no kasta. Aga sumot nga minti pa ng loko na kani marituyang ngay. Wingarod. Isumatan tinagaram. Imbis ko maanikwarog. Noan niya nga tangamin aya tinaknakan ni Kabadong takasta ti inaramid na. Apay, sa dinaw ti papanam abadaong. mapan ko lang bisitahin ni pare Inteng dito balay da. Sana mabalin na rumar ka kunanay. Tata Badaw. Adamang pakpakumustakan ka. Asinaw ti mang pakpakumustakan ko anak kwaraw. Jay ka di balo akadedit na ijay ilay? Ibagam ti pudno kwaraw. Ay, kakasi akong kwaraw. Saan mo mutin nakarkaroon Ha? Ay, kwa. Pakpakumustahan ni uncle ko ngayon tayong. Saan nakakanong amin na nakit-kita iti manungal daw, Tata Badaw. Ibagam, ngaging gaita. Dus-dusain nakpailaang ni Nana Matuyang. Ay, day takot namin tatabadong. Agaramid ka ngamin itinasayat. Tapno awan pagdaksan. Sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Jinre. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kay iting kay panagdangan. Ay, badaw. Ingka man ijetirsinan ni Marikwanang. Apay manin aya. Ingka mga laitila ko ng okra kan itlog. Bagay apang almusal. Kita na nga jigatan ka. Utangong pailang nga. Mabainak mo da. Utang mo gayam. Ngam no mangan di ka mabain. Kasta ka day. Saan
Karon no na imas timakan. Ay, salbag ka kiday. Siyak man lang ang timapan. Saan ka amang mangan iti ilutok amapan ko utangan, ha? Ay kitwa na. Ngam namang partiyak mo tititarakan ko aniti ba manaw. Di mo matramramanan. Na, salbag ka kiday. Day talaki na imot mo ti amaw. Ay kati sob-soblik lang ti aramid mo ah. Malaala-ala. Dua nga ruden ti alaak amasida. Basta duata met amang sida iti partyem atarakan mo, ha? Alawa na ito yan. Hingga nga rudain. Nagadula ki asaw mo na yan. Marikwanang, good morning. Apay manon, Maray. Unay kan, Maray. Bad mood ka man na kunak. Amo kung day taisang mo, Maray. Apay, anya ka di ayatin masapul mo. Ay, tangay na pintas ti morning tayo. Pautang man nga, Maray. Ay, na yan, Marituyang. Imbag-agsapaan aday tautang ti ibagbagam. Anya ngay nga, Maray. Dawat ti kayat mau. Anya, talaga ka di ang mga asar ka? Ay, saan mo't, Maray? Apay ko mga asaran ka ngay. Ay, awan utang. Si kaki di mo, Maray. Ala ka din, ukra kan itlog laang mo. Laeng kun kunamkit dain. Laeng-laeng am dayta. Malangaro din. Bayadam. Awan nga ron kwarta, iso nga utangak pay laang. Awan utang kunak manon. Busatam kit din iti utang itang agsapa to tersinak. Kay, intonal daw, mapalinan. Ay saan nga road? Nalawag daytan. Saan ang mabalin ti utang? Ay, nakaimimot na dya baak. Mabangkrap ko malangaro dya tirsina na. Na, nagalas mo dahil ta nasasawam to yan. Kumarim dyan tao. Irurumon mo kiden. Awan karbangam nga agungit-ungay no di nakapautangan. Kaputa tersina na dyan. Kunamla no milyon matututangan. Ang mga no 60 pesos lang, pati dya ukra. 60 pesos mo ilagayan. Apay adi mo pala binayadan nga eh. Awan nga ron kwarta. Ay kat di mo nga rod laeng-laengan ah. Laeng kung kunam. Awan magamti kwartam. Agbain ka mo da. Anya, Kan apay nga minanapang ka umutang. Kit among mga ag-agsapaan. Ura siyak mo da. No siyak tada tersina na. Dak kayat ti utang abusat. sa nabalay. Mapanak tumanan inton amok nga dan gimatang. Ay sanay. Ang mga numakaungit king ka ni Marikuanang. Kit ipungo na ka. Anya, Oh, apay ka day, Maray. Kasla bad mood ka ah. Masurunak ka ni Marituyang na. Imay anasapsapa. Ngam, umutang kit din. Anya? Ay, atidog ti listaan da, Maray. Iso akasla jak kaya na pautangan. Ay kat at dalatakan ka dayta, Marikwanang. Narigat mat ano pa utang ka apautang. Ang mga numaguyod ti puunam. Dayta nga raw ti di na maawatan, Maray. Ngam no na duma, mapilitan na kagpautang kenkwana. Tanudyak pautangan. Siyak tuman ng tidakos, masaktahan ti riknana. Ay kat ipakaawat mo akin kwa na, Maray. Ipalawag mo abasit lang daytoy istor mo. Kat narigat mat no kanayon nga utang ti araramiden na. nagsubliak Marikwanang. Kat anya kumano nagsubli ka. Aldaw mutun, mabalin mo't sigurong ti umutang. Apay, saan ka di nalawag ti imbagak, Maray? Awan, ti utang. Ala ka din na, Maray. Di kaya maasyan kanya. Kasanungay no aginawa. Ay, bakit kan? Agsikog ka pa imataya. Anya ti amutang ay no agmilagraw. Agawid ka kidain. Di ka manaktak. Alan, Maray, please. Ay, alaman langan. Ala, mangala ka di taniti ukra. Day takot ti kay kayat ko kan kamaray. Uray agong unget ka no umutang Ikan na mulagayam. Dagulit ka ngamin, Maray. Katap no awanan tinangalaw nga dito tersinak. Ala,
Pautangan kalatan tapno pumanaw ka. Anya! Papanam tunyang. Ije tersina ni Nana Kwanang, Nana Toyang. Nakalukat ka de? Ay, wag. Saan ngagsiraday jay? Isupay ka na ti paglakwan na iti may sangal daw. Ah, sige, mapanak man nga ro, Dana. Kano kakangina dagitila ko na. Ha? Kastaya? Wang tunyang. Iso ano siyak ti sika. Mapana na gumatangan iti sabali at tirsina. Ay, iso lang mo ti anda tersina na, dito inana. Adamot tirsina ni Ana. Ije latan tersina ni Nana Kwanang ti papanak. Adayo ije tersina ni Ante Ana. Mano ka di amin, ti balor ti ginatang ko, Nana Kwanang. 310 balasang kao. Amin dagitoy, Nana. Wan. Nay, nalakamot gayam ti lako yun, Nana. Ngam, apay akino na ni Nana Toyang anak hangin-ngina. Anya? Imbaga na ta? Awa, Nana. Ibabaon nakpay ang mapan gumatang iti sabali at tirsina. Ay, unay mo't dayjay ako marig. Kalpasan nga imotang diti tirsinak, kastakit din ti ibagbagana. Tinapatag. Saan apod no dagiti imbagbagana, Nana? At da kwartak dito iba daw, ingka man gumatang. Anya timapan ko katangay. Ay, katsidaan na. Anya masidangay. Kaya naimas ah. Mala, iyag mo nga ro din dito pagdatang. Ngam ijay tirsina ni Ana ti papanama. Na, hapay nga ijay ngay. Ay na, ang mga nusingiran ni Marikwa ng baak jay utang kaw. Ay, nagalas dito nga aramid mong tuyang. Di na saya at no bayada man. Tapno makautang kan tumanay. Jak kayat ijay, nanginatila ko na. Di mo ibagbagati kasta tuyang. Kumarin kastaki din ti ibagbaga. Ay, awan ti kumarik asaan nga agpautang. Kung nagninatila ko na. Win angam atidog ti listam ijay. Ay, basta! Eh, Iyag mo man lang ang deta kwarta. Tasyak ni mapan. Nagadulaki di asawmaw. Ireklamok ni Maritoyang, Kapitan. Ay, apay ngay. Ay, apay nagapa kayo? Saan? Ngam, nasakit lang tinakam ko kenkwana. Ay, apay ka di kagawan. Kasanumot nga men, ije tersinak ti kanayon na pagutangan. Ngam iwarwaras na matin ang nagingina dagiti lakaw. Ay, anya? Ay, wan Kapitan. Kantijak pa'y kayat. Nukas, mapan iti sabali at tersina. Ngam no utang, dito yung matersinak ti pagutangan na. Ay, pagsaritaan tayo man day taan na imbag. Tapnusan ang madadaal ti panaggagayim yun. Ay na, Marituyang. Apay ngamin atila aramidam. Apay ka day maray. Apay ngamin nga kaiwarwaras anangina ti presyo dagiti lako ni Marikwanang. Adaya mo timbagbaga ka kasta maray. Ay, di kan aglibak, Maray. Ammo ti intero akabildatan asi ka tinaggapwan day ta sayang guseng. Iso adi ka kumaunay. Ha? Wen, Maray. Saan ngamin akasta Tapno saan ang madadaol ti panaggagayom tayo. Ken saan ngamin anasaya ti aramidem. Ano kash, ijay sabali at tersena ti paggatangam. Ang utang, ijay tersena ni Marikwanang ti papanam. Kano di na kaya't apautangan? Win gapaw taado na yun ti utang mo. Hangam no bagas, pautangan na kalatamot, Maray. Isung agpanunot kan, Maray. Panunutam anaimbag, nuhusto matlaang ti aramidam, wano saan. Marituyang, amo kalikliklikan nakitan. Ay saan mo't maray? Di ka naglibak. Amo kunti amin ngar aramidom. Ha? Di ka pilpilitin na gumatang dito tersinak. Gampangasim mo't Tadi mo iwarwaragawag anangina dagiti lakaw. Awan imbagbaga ka kasta maray. Iso adi ka mo't agungat Di ka naglibak kunak maray.
Katapno maurnos ti amin, agsango tayo di barangay hall intod bigat. Day talagayam. Sanak amabuteng ken kamarikwanang. Iso asigay. Agen nuray ta ijay barangay haul. Ada tayo dito barangay hall tapno pagsasaritaan tayo. Ken urnusan tayo ti susik yu adwa marituyang. Kagawad ko na. Sanak nga agpariglaw. Gaputaawan amo kabasol kaw, kapitan. Ay, marituyang. Agtal na kapeditawan. Ay, kagawad ko nang. Anya ka diti makagapaw. No apay-api na ayabam ni marituyang. Kasadumot ngamin, kapitan. Saan kumot apilpilitan na gumatang itilakaw? Kano umutang, pautangak lata. Ananusak, nga oray iso ti kaatid dugan ti listaan ti utang na ititirsinak. Ngam anya nga tati rason. Tapno mapan nasarsaritaan kadagiti tattao, anangina kano tilakok. Ha? Sumungbat ka, marituyang. Anya ti makunam iti dayta. Awan mo timbagbaga kakasta. Ti kanayon ko nga ibaga. Maya taglaklako ni Marikwanang. Gaputaan anusan na kami apautangan. Ay, olbod! Oh? Ado, tinakaibaga kanyak. At tila pang ibagbagaam iti kasta sao. Iso adi kan aglibak marituyang. Awan nga raw timbagbaga kagawad ko na ang awan. Ha? Ay. Ha? Mabalinti agsaw? Ay, sige. Tunyang. Pasitsyakan nanatuyang. Ngam syakti may sa makapanagnak iti dayta. Gaputa may saak anang ibagbagaam. Iso apod no. Ha? Oh, makitam. Ay, ala. Agpinasin siya kayon, marituyang. Marikwanang. Kahit si katuyang. Agkarika, adi mo ulitin dayta. Anya kay Tuyang. Mayat, ti may sango iti barangay hall. Dumanon sa dilang iti gurak iti dayja akwa ng baak. Orayan niya ti mapaspasama. Jak polos mapakawan. Anya, tan na pride ka pa ilang. Kahit adulang aro din ti nakapanagnag asika ti ayan ti parikot. Ay basta! Di kan gumatgatang ijay ayan dayja abaak kunak manan. Kahit kasano nga di utang mau. Sana bali bayadak to dayjay. Ngam kaslawan planok amang bayad tagong gunana. Apay nga man, ngam babay na. Basol mo ti amin. Iso adi ka kasta-kasta. Mayadam kay din ti utang mau. Ayaw ang kwarta, iso nga urayan na. Nagyamang ka Tadi na inruar da ita iti barangay hall. Tama nga at daki di may babayin ka. Ay, Ay unjayam. Awanan bagasta. Mabayin na ka mapanumutang ijayan ni Mari Kuanang. Kalpasan, tinaramid mo king kuana. sana parikot na ita. Mapanak ijay ayan ni Ana. Papa na, Mare. Ijay tersina ni Ana, maray. Ay, talaga nga ijay gayam ti paggatgatangam. Wan maray, nasakit ngamin tinakam ko kin ni Mari Kuanang. Ay na, Mare. Kunak man no narisutan dayta aparikutiyaw. Ay saan? Alang nga rod. Mapan ka ijay tersena ni Ana. Tamapanak mat ijay tersena ni Marikuanak. Ay, sandayam ang mabalinti umutang ijay tersina ni Ana. Kasano day tuyan, naibus pa yun ti karga je pagbagasanta. Kunak man no makautang ka. Saan nga road? Naita ti malalam tuyang. No di mo kumangamin dinadahal ti panagpagayam yo kin ni Mari Kuanang. Mabalinta ti umutang king kuana. Wanaw, sikat ti mapan umutang ijay tersina ni Mari Kuanang. Kalpasan din naramid mo, ibaon na ka mapanumuta. Sana bali tasyak mo ti kaguran saan asika? Anya? Mabainak. Uray saan ta namang mangan. Ngam ti ibaon na ka mapanumutang iti tersina ti dinadahal mo. Anya? Ay na toyang. No kumangami hindi mo dinadal ni Mari Makuanang, saan kan ngagparikot ita?
Anya ngay, parikot mo no sa dino ti pangalaam iti isaan mo. Ala sigay, di nang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingan. Ay, sakman pa'y ti una ang alakwan, maray. Ay aguray ka, atanay ano ti customer ko ita. Maksudun, jelutlutul. Ay aguray ka, anya laang mo ti gatanga maya. Bugoong alima apisaws. O kita manday ta, aguray ka bet. Ijay kaudi ti pila. Na, kaano aktupay ang makagatang iti bugoong no ijayak uday? Ha, nagatidog ti pila. Ha? Angkay, Ah, kumita ka di tersina ni kagawad ko anangaw. uy, nagadumat din nakapilan. Apay gumatang amin dagijay. Langit di Ay, wala ta nang rikip dagiti kaaruba kantina. Nalugi dansan, gapu iti utang. Iso di ta tersina ni kagawad ko anang anti gumatangan damin. Ay sus, riniw-riw ati paglakwan na. Mapana kumapagpalawd, tawagak man dyan ara makabalasang. Ay, ingkang ngaro din ah. Eh, jak kaya't ti makipilang ka. Ay, nasaya at tasimmangpet kayon nga agulitag. Ah, Nagawid kami antay, tamabising kami kini Uncle Kaw. ay, ingam apay nga, tawan pa'y mo't maangot may alut-lutom apangaldawan tayaw. Urayen kayo nga road, taawan maibaon ko amapan gumatang. Eh, ni kwarog ti ibaon baw. Ha? Ay, agibaon ka kat sangsangpet may. Ay, ibaon ka man nga road kwarog. Jak kaya ikaw man tantay. gumatang. Jak kaya't nagaduti agatang iti tersina ni kagawad ko anang. Na, ay di mo pa'y amaw. Nagatindog namin katipila dagiti agatang. Pakpakawan ti mapan makipila. So apay nagpudot ti panaway. Na, Kate, asino nga'y nga road kada kayo, ti ibaon ka. ay, anday ko. Anday. Anya kinasakit ang kay. Ay, tirayumak. Biglamit din asimakit. Anday ko. Ay, Kaya't mo asawan. Itay pa lang agur-uray kaamal pastipila iti tersena ni Marikwanang. Ay, uun maray. Bugoong lang amin katigatangag. Iso nga inyud udinak ni Marikwanang. Ket, kasano nga ruden, bagas laeng matigatangag. No basit lang tigatangam, sigurado asaan nakalakwan. Apay nga'y matakasta. Dagiti lang ado tigatangan na kendakil ti kwarta na tilakwan na. Ay, sapay kaguduwat kilo laeng ti bagas tigatangag. Nagpila ka nga ron mo't Nagrigat matikas tuyan. Agawid aklangan, tanibadong ko ti ibaon ko amapan gumatan. Saan ka pa yan nakalutaw? Saan pa'y tanaibos ti buggoaw. Ay, kating ka gumatang ah. Nagkapuak nga raw di ta tersina ni Marikwanang. Ngam nagado ti customer na. Iso adi naklinakwan. Tapay ngay, kitagbayad ka may. Saan nakakayat alakwan no basit lang ti gatangam. Ay, saan na mabalinda ito ya? Si kaman lang ti mapan gumatang badaw. Wait, taong takman. Tapay ngay, anang rigabitang da ito'y tersina ni Marikwanag. Ay, saan mo atuktukay tataba daw? Gumatang ako ma. Nagudaw ni kagawad. Tamapan gumulpi tilako na. Apay, naibusan, tila ko na. Ado nga min tigimatang itay. Apay, pudnaw, apilpilin na tilakwan na. Isumati ko nata. Tsaka mo ano pudnaw. Dagiti lang kano ado tigatangan na tilakwan na. Pudno aya.
Agikatak sa nakagawad, kapitan. Naa, apay ngay? Mas kayat konti agla ako Tersinak. Ay, di mo ko na dayta. Italang dayta ta adu ti paglakwam. Kasano no adan to manen mangilukat iti baro nga istorna. Oh. Makiapak maten kapitan no adamang lukat iti Tersina ditoy. Na- Kompetensya ang dakpay laang maut. Apay malapdam nga raon. Ay, siyak lang tirumbang agla ko dito'y purok tayaw. Awanan sa balay. Apay nga taasaan maten ang may ibus dagiti aggatang ijay Tersena ni Maricuanang. Day tamit nga ron tidakkel apag siddaawak, Mare. Kana yun anak kapila dagiti aggatang. Jak pa'y nakagatang iti bugong, bay. Uray siyak, jakpay mat nakagatang iti bagas. Kun nagbiit ang maibus tila ako ni Maricuanang, ta idinapan gimatang ni Badungkaw, nakarikupang. Ay, umununan sa mutan abumak ng dayjay ako marita. Anyat pa nagkunam? Sapay kayat ko kumaasyak ti umuna abumaknang. Ay, awan maray. Umuna abumak nang ni kumarita akwanag. Nasayat may, tanay busmutlangin, dagiti nakapila gumatang dito'y Tersinam kagawad. Apay, Sak mamay ti gumatang ita. anya tigatangam. Umaya ko magpalaod. At namin awaga kabalasang. Naibos ti load. Ha? Nagbiit ana ibos, taado ti nagpaload. Ay, sa nga pulo a pisos la kumatilod ko dito'y silpon ka, oh. Anya, sa nga pulo a pisos laang. Kati sulang matiyada kwarta. Lima gasto ti ilulod ko kadagiti umay agpapaload kanyak. Ay, sa anak mo't namin abaknang. Ay, naibos ti load ko. Aw, umay pa'y gumatang ni kumari matuyang, ha? May sama day ta. Anya manin nga ta ti umay nagatangan. Ay! Nay, mangrikap kan sa manan, Maray. Wan, naibos nga min ti lakaw. Gaputan nakita na kasumungan, mangrikap kan na dagas. Ay saan? Talaga na ibos dagiti lakaw. Umayak kumapay gumatan. Anya manin ti umay mo gatangan. Tinapay nga ikapimikin ni Badungkaw, jay saglilima a pesos. Apay ti ko na madapay saglilima a pisos at tinapay itapanawan. Ay, awanan, adumot iday. Hindi ita, nangina amin ang dagiti lako katinapay. Na, nagbiitan ng imina. Dagiti laang ado ti kwarta na tilaklakwak. Ay, kasano kami nga rodan abasit lang ti kwartana. Ay kat makamo kayo matan Apay dayta kagawad mo pare. Simmabali mo ten, tiugalinan. Ay asino? Asino pa'y kumangay? Ni kagawad ko na nga. Apay aya? Ayun na yun pare. Damagang pailaan. Kaslamod di mo amuti pa nagbaliw iti ugali na. Gaputa aton ti customer na. Sumod dayta ti mangmangag ko nga istorya. Ay kat bagbagang mo ta pare. Saan na magkumapilyan ti lakwan na? Kasano kami ngay may abasit lang ti kwartana? Sige anggal. Padason ti mapan gumatang di ta Tersina ni kagawad kuanang. Ay, padasak man ngagpasuti mapan gumatang, ta panagnakak no pudutis istorya enda. Pudnaw anggal. Kaya't ko asyak amis mo ti makapanagnag. No kayat mau, di kaduan ka. Ha? Ay, intaman nga ron gumatang. Tuyan. Hingga gumatang, tawan customer ni Maricuanang. Ay, awanan. Naibusay niya tinduga pila. Nasaya at matnukasta. Saan namit siguro napilyan ti lakwan na? Sapay kumaa. Imbagak ka ni parenteng apagbagaan na. Binagaan siguro ni Kapitan. Ay rumbong lang ah. Kagawad na pilpil yung nakideng ti customer na. Sana mabalin ti kasta agalat ti opisyal, tuyan. Maray, awanan dagiti customer mo nga daw. Siyakmatan ti gumatang. Agam, apay ngay akasla nakaladladingit ka mo. Kasano ajak malading itan malay.
Nagaduti na ibayad kanya ka piki a kwarta. Ha? Peke a kwarta ko na Huwag maray, sa paisag sa 1,000 pa dyan na ibayad kanya ka piki a kwarta. sigurado ka kay Maray? Huwag maray, piki. Ay, katnas ka na siguradong pay mo ta. Piki maray. Kita am dahil na ibayad kanya ka 1,000. Nan kita akman. Ay, sayang mo't ano piki ako nam. Amo mabigbigan ti piki a kwarta, maray. Siyak pa'y ti ko nam. Ay, mabit lang nga. Na, apay ngay nga angut-angutom dahi ta kwarta. Maangot ko nga minupiki Maray. Kat, anya ngay ti angut na. Basi dito'y agong ka. Talaga apiki dito asang ribo. Kunakon kat. Ay, sigurado apiki dito'y Maray. Sapay ado tinaawat ko asag sa 1,000 akas to'y tilangana. Ay, kititid mo amin kanyak at anguta ka amin ida. Tapno masigurado apiki da kita. Ay, imbaglakit din, taada ka apara angaw. Ay, sos ba daw nabiktima ni Marikwanang? Kasano na biktima? Kano puro piki asag sa 1,000 dagiti imbayad da kunkwana. Day tanti kong kunak. Angam sigurado ka, apiki dagi dya kwarta. Wan, sigurado Inangot-angot ko, talaga apikay. Yunay kamot tintuyan. Apay maangot mo ayan no pikay, wano saan? Wala di kar aramidin, Mike. Bayam, tasak ti mapanmang panagnak, no pikay dagi dya kwarta. Kanya nga'y ti aramidam amang panagna. Makipaglading itaking ka, Maray. Agyaman na ka ba daw? Ngabsa na ka namatayan. Kit naladingit kagayam, ako na nituyang ko, Maray. Ay, kasano nga men, nagaduti piki a kwarta nga imbaybayad kanyak dagiti customer ko. Isungay mayak, tamom, expert ak amang bigbig iti piki a kwarta, Maray. Ah, expert ka? Gusto tinanggag mo, Maray. Isungay yawat mo kanyak dagita apikay. Tapanagnakantaman. Mabitlaang. Atoy dagiti kwarta. Kita am taramidag, Maria. Binadabad ka mo taon. Dito'y mo amamuan, nupikay, winusan. Ay, kapitan! Nasayata imay ka! Tulungan dakman! Ni kwaraw, ti ko na mamang panagnag, nupiki dagito yung kwarta, paray. Isaw ti paglaingan na. Saan aya, kaanakan? Wanang kay. Nay, hagpadpada kami nga raw, di ti paglaingan. Ha? Hindi sumot ti paglaingak, paray. Ay, sige kaanakan ko raw. Panagnagam ka ni pari badong analain ka. Wanang kay. Sige. Nay, insarang na magtijay silaw, di sa ngaribaw. Ay aguli maka, pare. Taagkon concentrate ni Kwarong. Masapol nga ag-concentrate. Kasyak, basta langan binadabad ka, paray. Ay, piki talaga dagito yung kwartang kay. Kasano apiki? Anya ka ti pamanagnag mo, kwaraw. Piki ata rupa yung matkinitata badong ti adda itiladawan. Ha? Kita akmata. Kita niyaw. Kabarbarbas kayo pa yan, wow. Yay! Ay, kita mambay. Asus. Ayun, paray. Datamang agpaisot ang dalitay. Nagbatad apiki dagita kwarta. Ay, sandak man ataw-tawon nga aglako. Tamang ano, andan tumanin agbayad itipiki a kwarta kada kayaw. Sana apiki ti kwarta. Marituyang, anya tigatangam. Sakti una alakwan, Maray. Wan maray, imbag ta imbayad mo ang kwarta ta saan apike. 1,000 da ito ibayad ko iti katangak, Maray. Ngam sigurado asan apiki da ito. Amangan mo't no binadubad ka ni Badong mo, maray. Narugitan Inangot-angot ko kit di Talaga asan apikay. Iso alakwan na kaun, Maray. Ay, sige, maray. Ay, kagawad kwanang. Saan mo nga min apilyan dagiti lakwang? Ala, sigay.
Ditang tinagipusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Pucloy. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Gopher Anas Basi. Sound effects June Red. May sapay asangkot kada kayo i-MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman ko na iting kay panagdangan.